إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer, ser dan iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou kontign nou explikasion, touzour konsernan salatul janaza. E dan nou dernie leson, nou ti aprann konsernan lalwa salatul janaza, e nou ti dir ki li fardu kifaya, si finn ena enn group mizilman ki finn deboute pou fer salat janaza lor enn mizilman, sa obligasion la li tonbe lor bann lezot mizilman. E nou ti osi aprann ki li pa obligatwar pou nou fer salatul janaza lor enn zanfan e lor enn ki finn mor shahid, ki finn mor dan semin Allah, me li pa anpese pou fer zot salatul janaza. Si toutfwa pena personn ki inn fer salatul janaza lor enn zanfan ki pa ankor atenn laz de piberte e lor enn ki finn martir dan semin Allah, alor personn napa gagn pese. Mintnan, inshallah, nou pou aprann premierman azordi salatul janaza lor sertenn kategori dimoun ki petet, e nou kapav panse ki fodre pa fer zot salatul janaza, e ki anverite bizin fer zot salatul janaza. Premie, se selwi ki lotorite islamik finn touy li akoz ki li finn fer enn parmi bann pese ki merit santans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir. Par exanp, selwi ki finn fer krim dapre lalwa Allah azza wa jal, lotorite islamik, savedir touy sa dimoun la. Oubien enn ki finn marye, li finn fer zina, lotorite islamik, li lapid li ziska li mor. Alor, sa se de lexanp. Selwi ki li finn mor par aplik enn santans parey lor li, nou fer so salatul janaza. E sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam limem an personn, li finn fer salatul janaza lor enn madam ki ti lapid li. Kouma raporte par Imran ibn Husayn, radiyallahu anhu, li dir, أن امرأة من جهينة أتت نبي الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا. Li dir enn madam depi le tribi de Juhayna finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e ki li ti ansint depi zina. Savedir madam la. Answit li dir, فقالت: يا نبي الله، أصبت حدا فأقمه علي. Li dir, O Profet d'Allah, mo finn tom dan enn pese, alor pirifie mwa de sa, savedir aplik lalwa lor mwa. Savedir sa madam la, li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li pe admet ki li finn fer sa, li finn fer zina, li finn fer sa gran pese la. E selwi ki fer zina bizin lapid li ziska li mor dapre lalwa Allah azza wa jal. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn atann sa madam la gagn sa bebe la, e answit finn aplik lalwa lor li, finn lapid sa madam la ziska li finn mor. Alor Imran ibn Hussein, alafin sa hadith la, li dir, فرجمت ثم صلى عليها. Li dir, sa madam la finn et lapide, answit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer salatul janaza lor li. Okontrer, dan ena riwayat kot ena sahabi finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski ou pou fer salat janaza lor li? Savedir, enn madam ki finn fer zina. Savedir, eski ou pou fer salatul janaza lor li? Savedir, zot pe trouv sa enn kiksoz, madam la, li mor avek enn pese, enn fason. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa madam la finn demann enn tawba. E vreman, savedir, normalman, selwi ki par permision Allah Azza wa Jal aplik bann santans parey lor li dan dounia, pou pese ki li finn fer ki merit santans, dan axirat, sa dimoun la, li pa pou ena pou al pey sa pese la. Savedir, pese la efase lor li. Alor, se enn dimoun ki finn demann tawba, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem an personn, li finn fer salat janaza lor sa madam. E pourtan, kouma nou pou al aprann, ena dimoun ki finn mor e ki ti pe viv dan pese, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti oule fer zot salatul janaza. E pou sa madam la, li'nn fer. Alor, deziem kategori dimoun ki nou bizin fer zot salatul janaza, se enn dimoun ki'nn viv dan pese, dan dezobeisans Allah, answit li mor. E sa dimoun la, savedir ninport ki pese, ninport ki pese, apar enn moushrik, enn kafir, kouma nou pou aprann apre, me enn dimoun, par exanp, li'nn fer zina, li'nn droge, li'nn kokin, ninport ki pese li'nn fer, si li mor, li mor kanmem mizilman, pena dout, parski ninport kisannla ki li fer ninport ki gran pese, san ki li legaliz sa pese la, li ankor enn mizilman. Selwi ki li legaliz enn pese, li vinn enn kafir, mem li pa fer pese la. Sa diferans ki nou bizin fer sa. Enn dimoun, par exanp, li pe fer zina. E li pe aksepte ki li pe fer enn pese. Li mor, li mor kanmem mizilman. Kifer? Parski a okenn moman, wi, li kapav ti pe fer zina. Enn febles dan li, febles iman dan li, li'nn al fer zina, me a okenn moman li pa'nn dir ki zina halal. Me selwi ki dir zina halal, mem li pa fer zina, li vinn enn kafir. Parski nou pa gagn drwa legaliz seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haram. Alor, raporte par Abu Qatada, radiyallahu anhu, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعي لجنازة سأل عنها. Kan ti pe apel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou vinn fer salatul janaza, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe poz kestion konsernan sa janaza la. فإن أثني عليها خيرا قام فصلى عليها. Alor, si bann dimoun ti pe fer sa mayit la so eloz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe deboute, li ti pe fer salat janaza lor sa personn la. وإن أثني عليها غير ذلك. Me selman, si sete le kontrer, savedir si pa ti pe fer eloz sa personn la, pa ti pe mansionn bann bon parol lor sa personn la, savedir si enn dimoun ki ti pe viv dan pese, قال لأهلها شأنكم بها ولم يصل عليها. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir a fami de sa mayit la, fer so salat zot mem, e li an personn, li pa ti pe fer salatul janaza. Li pa ti pe fer salatul janaza. E kifer sa? Sa, an verite, pou sa vinn enn leson pou bann lezot. Se sa lobzektif. Se pa akoz ki li pa enn mizilman. Si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou konsider sa bann personn la kom bann kafir, ki li ti pou dir? Li ti pou dir, pena pou fer so salat janaza, ala anter li parmi bann moushrik oubien parmi bann kafir. Pa sa ki li dir. Li dir, fer so salat janaza zot, li, li pa ti pe fer. E sa, antan ki enn amir, enn fason, enn imam, se enn fason ki nou kapav fer lezot tir leson sa. Par exanp, si enn kikenn finn mor dan masjid kot mo fer imam, par exanp, e enn dezobeisans. Enn dimoun ti pou ale droge, oubien li ti pou viv dan zina, tou dimoun kone. Kan li mor, mo dir, mo pa pou fer so salat janaza parski li ti pe fer, linn fer tel ou tel pese. Bann dimoun ki temwagn sa, enn fason, zot gagn enn traka pou zot, enn leson pou zot. Si mo fer sa, alor imam pa pou fer mo salat janaza. E panse kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer sa dan sa lepok la, pena dout ki li vinn enn gran leson pou bann lezot. Alor nou dir, enn imam, oubien enn da'i, li, nou pa dir li oblize, me li, li kapav. Si, kouma dir, enn dezobeisan finn mor, ti koni li viv dan pese, bann gran, gran pese, pou sa vinn enn leson pou lezot, li kapav dir, mo pa pou fer so salat janaza. Fer salat janaza la, zot. Selman, bizin fer namaz janaza la. Atansion, personn pa pou fer namaz janaza la. Li enn problem, li vinn enn pese pou zot tou. Salat janaza bizin fer, me selwi ki li responsab, si vreman li trouve, si li pa fer namaz janaza lor enn dezobeisan, sa pou ena lefe lor bann lezot, bann lezot pou tir leson, pou per, alor li kapav fer li zis pou bann, sa vinn enn leson pou bann lezot. Trwaziem kategori dimoun, se bann ki ena det. E sa nou deza aprann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe amenn enn mayit kot li, li ti ena labitid demande eski li ena det, eski sa dimoun ki mor la, li ena det? Alor, li ti pe demande, eski, si bann la dir wi, li ena det, li ti pe demande eski sa mayit la ena sifizaman larzan pou ranbours sa det la. Alor, si bann la ti pe dir li wi, li ti pe gagn enn repons pozitif, ki sa mayit la finn kit larzan, li ena larzan pou ranbours sa det la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer salat janaza lor sa mayit la. Sinon, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Sallu ala sahibikum." Sinon, ki li ti pe dir, fer salat lor zot konpagnon. Setadir, li an personn, li pa ti pe fer, me selman li pa anpes bann la fer. Okontrer, ki linn fer? Linn ordonn zot pou fer salat janaza lor selwi ki mor avek det. Answit, Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, "Falamma fataha Allahu alayhi al-futuh." Li dir, me kan Allah subhanahu wa ta'ala finn vers faver lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou fer li konkerir e boukou bann lavil, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir answit, "Ana awla bil mu'minina min anfusihim." Li dir, mo ena pli drwa lor bann krwayan ki zot mem. "Faman tuwuffiya", selwi ki mor, "wa alayhi daynun", e li ena det, "fa alayya qada'uhu." Alor se mwa ki pou ranbours so det. "Wa man taraka malan fahuwa li warathatihi", e selwi ki finn kit dibien, bann rises, alor sa li pou vinn pou so bann zeritie. Setadir kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn konkerir plizier bann lavil, li finn gagn bann bitin, bann rises, li ti pe ranbours det pou bann ki finn mor avek det. E sa hadith la, bann frer, bann ser ki dan iman, touzour nou refer enn rapel, se an verite, li permisib, san okenn dout, pou nou pran det dan Lislam. Allah inn permet nou pou nou pran det. Me selman, bann det, premierman, ki fodre pa ena lintere kan nou ranbourse. Sa se premie pwin. Deziem pwin, kan nou pran det, nou bizin pran det avek lintansion pou nou, enn lintansion ferm pou nou ranbours sa det la. Parski dan enn hadith, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone selwi ki li pran det e li pena lintansion pou ranbours sa det la, li zwenn Allah kouma enn voler. E fodre pa nou dir, "Non, be sa dimoun la, li ris, sa ki li pou fer kas, mwa pou ranbours li." Non. Se linzistis anver li, so drwa sa, so kas sa. Kan nou ti al pran det avek li, nou ti pran larzan prete, zame nou ti dir li, "To ris, mwa pou retourn twa." Nou ti dir li, "Pret mwa, mo pou retourn twa." Sa bann erer ki boukou dimoun fer. E nou bizin per. Atansion, nou mor e pou ena det lor nou latet. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn mem, setadir, bann hadith ki nou deza aprann, li ordonn bann sahaba pou al ranbours sa det de selwi ki mor la le pli vit, bon, le pli vit posib. Alor, tan kapav, sa se enn konsey, tan kapav pa fer det. Tan kapav pa fer det, si nou pe bien bizin mem fer det, fer det e nou ena omwin enn plan kouma nou pou ranbours sa det la. Napa al fer det, nou pena mem plan kouma pou ranbours det. E seki boukou pli grav kan nou trouv sertin bann frer oubien sertin bann ser, zot pran det pou fer sertin bann travay ki anverite li pa enn obligasion, ni li enn nesesite. E finalman, zot trouv zot dan difikilte pou ranbours sa det la. E nou, nou tou ki la, nou konn tre bien, nou vinn lor sa dunya la pou nou viv konbien zour? De, trwa zour. Alor, kifer nou bizin al pran det, si pa pou renouvle lakaz, si pa pou sanz marb, bann kiksoz, nou dir ki deza ena, pa enn obligasion. Dizon enn dimoun, nou dir so lakaz ena tol lao pe koule. Ou dir, ok, nou konpran li, li pran det pou met enn dal. Nou dir, ok, pou li gagn tigit rahat, konbien tan? Mo dir, enn fason lapli pe vini, partou pe mouye, lot, nou dir, nou konpran li. Me enn dimoun, ena marb, deza ena marb dan so twalet, li, mo dir, enn fason, li fatige ar marb la, li anvi sanze. Si enn dimoun ki li ena, e sa osi, li bizin fer atansion ki li pe al fer gaspiyaz. E bann ki fer gaspiyaz, se bann frer ki sannla, shaytan. Me enn dimoun pena larzan, li al fer bann depans parey. Pena, e answit, li trouv li dan difikilte pou li ranbours sa bann det. Alor, fodre pa nou fer bann erer parey. Parmi bann lalwa ankor, parmi bann kategori dimoun ki nou fer zot swalatul janaza, se bann dimoun ki pa'nn fer zot swalat janaza. Se bann dimoun ki pena personn ki'nn fer zot swalatul janaza. E sa, ena de posibilite. Swa inn anter li, e nou kone kot inn anter li, me selman finn anter li san ki'nn fer so swalat janaza. Oubien, deziem posibilite, nou pa kone mem kot inn anter li. Par exanp, enn mizilman, li'nn al dan enn pei kafir, ki preske oubien dan enn landrwa pena mem mizilman, li'nn mor laba, ki bann la inn fer avek so lekor, nou pa mem kone. Si pa inn anter li, si pa inn brile, nou pa mem kone. E nou sir e sertin sa landrwa ki li'nn ale la, pa'nn fer so namaz janaza. Fer koumadir bann la inn anter li. Selman nou sir e sertin, pena mizilman dan landrwa la, pena personn ki'nn fer so swalatul janaza. Dan sa ka la, lerla nou fer so swalat janaza. Nou fer so swalatul janaza, mem pena lekor la devan nou, mem si sa dimoun la li'nn mor dan enn lot pei. E sa ki apel swalatul ghaib. Fer swalat janaza lor enn ki absan, so lekor pa la. E sa finn arive dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan An-Najashi, lerwa de Habasha, ti mor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer anons so lamor a bann dimoun, e li finn al ver musalla ansam, li pran bann dimoun, li al ver musalla, e li finn fer kat takbir, e li finn fer swalat janaza lor An-Najashi. Kifer? Parski dan sa pei ki An-Najashi finn mor, pa ti ena okenn mizilman. E sa se enn prev ki An-Najashi, li'nn mor kom enn mizilman, pou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer so swalatul janaza. Lalwa ki konsern nou la, bann frer e bann ser ki ena iman, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer swalat janaza lor lerwa Habasha, san ki ti ena lekor An-Najashi devan li. E sa, se enn kiksoz ki permisib kan, dan ki ka, fodre ki pa'nn fer swalat janaza lor selwi ki'nn mor la. Me si enn mizilman finn mor dan enn pei, par exanp, enn Morisien, li'nn al Makka pou li al fer Hajj oubien Umrah. Li'nn mor dan Makka. Eski nou ena dout ki bann la pa'nn fer namaz janaza lor li? Inposib. Nou sir e sertin ki bann la inn fer so swalat janaza. Eski nou fer so swalat janaza dan Moris nou? Pena pou fer, parski bann la inn fini fer. Premierman, nou dir, swalat janaza ki ete sa? Fardu kifaya. Kan bann la vini ver, so obligasion tonbe lor nou. Li kapav mo mama, li kapav mo papa, li kapav ninport kisannla. Sa se premie. Deziem, ki prev pou nou fer sa? Eski nou pou servi sa hadis la kom prev? Pena prev pou nou ladan. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer sa avek kisannla? Pou selwi ki'nn mor e ki pa finn ena personn ki'nn fer so salat janaza. Pa'nn fer sa pou zot tou li. E si nou reflesi, bann frer, bann ser ki dan iman, apre, dan lepok de bann kalif, pena dout ki bann sahaba, zot finn eparpiye partou, dan plizir bann pei. Abu Bakr finn mor, Omar finn mor, Othman finn mor, Ali finn mor. Kat gran sahaba, kat kalif. Eski ena kit prev kan Abu Bakr finn mor dan Madina, bann sahaba ki ti andeor Madina, zot inn fer salat janaza lor Abu Bakr, salat ghaib? Pena. E si zot ti pou fer li, pena dout ki sa ti pou ariv ziska nou. Kifer pena li? Parski se enn pratik ki pena mem dan Lislam. Alor nou dir, se enn erer. Kan enn mizilman mor, e pe fer so salat janaza dan sa pei etranze kot li finn mor la, bann dimoun dan so pei, zot rasanble pou zot fer so salat janaza. Pena okenn prev sa. Nou fer dwa pou li, nou demann dwa pou li. Salat janaza, alhamdulillah, enn parti mizilman inn fer, li sifi. Alor konet ki se enn erer, nou fer li dan ki ka si, kouma dir, selwi ki mor pa'nn fer so salat janaza, lerla nou fer li. Sa se premie. Deziem, si enn dimoun finn mor, finn anter li, e si apre ki'nn fini anter li, malgre ki'nn fer so salat janaza, fer kouma dir, enn kikenn inn mor, pe fer salatul janaza 3 er dan kabaristan, nou dan, nou pe ale mem, larout bloke, lot lot, nou rant laba 3 er 15. Kan nou rant kabaristan 3 er 15, bann la inn fini anter li. E nou pa'nn fer salat janaza. Dan sa ka la, bann frer, bann ser ki dan iman, li permisib pou nou fer salat janaza lor sa dimoun ki'nn mor la, me selman nou debout kot so kabar. Nou debout kot so kabar, dan direksion kibla, nou fer salat janaza lor li. E sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer li kat fwa. Kat fwa, kouma raporte dan bann hadith otantik. Enn, pou enn personn ki ti abitie al vizit li. Deziem, pou enn madam ki ti pe netway masjid. Trwaziem, pou enn lot madam. E katriem, pou enn lot personn ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer li. Nou sit enn parmi sa bann prev la, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhuma, li dir, enn kikenn finn mor, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid rann sa personn la vizit kan li ti malad. Sa personn ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid rann li vizit kan li ti malad, li'nn mor enn lanwit, setadir pandan lanwit. Alor bann sahaba ki'nn fer, zot inn anter sa personn la pandan lanwit la mem, e kan finn ariv lematin, zot inn inform sa kisannla? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ma mana'akum an tu'limuni?" Li dir, ki kiksoz ki'nn anpes zot pou zot vinn inform mwa ki li finn mor? Bann sahaba reponn, zot dir, "Kana al-laylu fa karihna, wa kana zulmatun an nashukka alayka." Li dir, inn ariv sa aswar, pandan lanwit, ti pe fer nwar. Alor nou napa finn oule met difikilte lor ou, o Rasoulullah. Kifer? Parski pandan lanwit pe fer nwar e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dormi, alor zot pa finn oule deranz li, setadir met li dan difikilte. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki li'nn fer? Li'nn al kot sa personn la so kabar e li finn fer salat janaza lor li. E mem zafer pou sa lezot trwa la parmi sa madam ki ti pe netway masjid la kan li ti mor, bann sahaba pa finn inform li. E answit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn al fer salat janaza lor kabar sa madam. Donk sa se bann ki nou fer salatul janaza e an rezime, nou dir, ninport ki mizilman mor, nou fer so Salat janaza. Ninport ki mizilman mor, nou fer so salat, li obligatwar pou nou fer so salat janaza, si nou kone li pe mor kouma enn mizilman. Li mor avek pese, li mor avek det, li mor an aplikan santans lor li. Tou mizilman bizin fer zot salat janaza. Kanta bann kafir, bann moushrik, bann mounafik, nou pa gagn drwa fer zot salat janaza, nou pa gagn drwa demann dua pou zot, nou pa gagn drwa ena pitie pou zot, si nou kone zot mor kom kafir. E sa, anverite, bann frer e bann ser ki dan iman, li pou enn kiksoz ki nou ena konviksion ladan. Ki li swa pou mizilman la, ki li swa pou kafir la. Li enn kestion de yaqin sa. Nou konn enn tel kom enn mizilman, li mor. Li mor kom ki ete? Ki yaqin nou ena? Li mor kom enn mizilman. Nou konn enn tel kom kafir, li mor. Li mor kom kwa? Kom kafir. E nou, Allah subhanahu wa ta'ala inn demann nou lor later pou nou fer zizman bazan lor seki aparan. Nou pa pou kapav dir non, be sa mizilman la. Atansion, li mor lor kouf. Kifer mo pa fer so salat janaza? Sa dout sa. Kouf la dout. Oubien pou sa ki nou konn li kafir la. Non, atansion, li ena kalima avan li mor. Atansion la, seki ete sa? Dout sa. Alor, li pa koumsa. Alor, nou fer zizman lor seki aparan. Enn tel nou konn li kom enn mizilman, li mor, setadir li mor kom enn mizilman. Enn tel nou konn li kom enn kafir, li mor, li mor kom enn kafir. Fer koumadir li ena kalima avan li mor, sa Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer linzistis avek li. Nou ki nou, kouma nou pou ziz sa nou? Nou pa kone nou. Nou pa gagn okenn ransegnman. Nou, nou kone li mor kom enn kafir, li mor kom enn kafir. Pou sa, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou atrap nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولا تصل على أحد منهم مات أبدا." Li dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, napa fer salat lor personn parmi bann la," setadir bann mounafik ki finn mor, setadir zame fer salat lor zot. "ولا تقم على قبره," e pa debout kot zot kabar. "إنهم كفروا بالله," sertennman zot fer koufr avek Allah. "ورسوله," e so Rasoul. "وماتوا وهم فاسقون," e zot mor kom bann move personn, kom bann fasik. Bazan lor la mem, ki, par exanp, Imam An-Nawawi li dir, "الصلاة على الكفار والدعاء لهم بالمغفرة حرام بنص القرآن والإجماع." Li dir fer salat janaza lor enn kafir, oubien fer dua pou demann pardon pou li, oubien pou ena raham pou li, li haram lor enn mizilman pou fer sa, par prev depi Koran e konsansis de bann savan. Donk, kan enn kafir mor, se li pe mor kom enn kafir, ni nou gagn drwa fer so salat janaza, ni nou gagn drwa demann dua pou li, ni nou gagn drwa anter li parmi bann mizilman. Apre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer salatul janaza lor sef de bann mounafik a Madina, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala, kontrer Omar demann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Eski ou pou fer salat janaza lor sa lennmi la?" E lot pa ti ankor desann. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Koran pou anpes bann mizilman pou fer salat janaza lor bann mounafik. Sa se lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir, e panse, reflesi. Abu Talib, tou sa, li ti kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman nou tou konn tre bien li mor kom kwa? Li mor kom enn kafir parski li dir li lor millat Abdul Muttalib. Li pa pronons kalima la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou demann pardon pou so tiatia. Aster apre li, kisannla ki li trouve ki vreman ena drwa pou fer sa? Pena ki sela, bases, ta li pardonn nou pou nou bann febles, nou bann mankman ki ena, inshallah, nou pou kontign nou explikasion touzour, e nou pou, mintnan, nou, lasemenn prosenn, nou pou aprann, setadir salat janaza, salat mem, so bann lalwa, e kouma fer salat janaza, inshallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.